Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, bertemu lagi video saya di channel saya 3RI. Oke bro. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, maupun selamat malam buat kalian semua. Oke bro, dan apa kabar kalian semua? Semoga selalu dalam keadaan baik-baik saja ya. Oke bro, di video kali ini kita lagi mau nyoret nih bareng si Bro Wisnu tadi di depan. Tadi ada juga Bro Aldi katanya dari Purwakarta mau ikutan nongki. Mau nongki-nongki santai nanti di WIC. Dan ini motor kita sebenarnya baru keluar cok setelah kemarin San Morian gitu. Dan ternyata malah hujan tadi cok. Padahal motor udah bersih-bersih gitu, udah kinclong-kinclong, kotor lagi cok. Sekarang jadi meladik lagi. Dan ini di depan kita nih si Bro Wisnu dengan Ninja RR merahnya. Anjay. Lihat yang merah itu rasanya gurih banget gitu ya. Oh my god. Wow. Menarik banget yang merah. Tapi kayaknya ngebul banget ya sekarang punya Bro Wisnu. Oh ya, dan ini kita lagi nyoba mic lagi nih. Sebenarnya masih mic yang kemarin. Cuma bedanya tuh ya kita coba lagi karena kemarin kita bawa kenceng itu kekurusukan. Seriusan anjir. Jadi ini bakal jadi kalau misalkan bagus nih, misalkan sekarang udah bagus, nanti bakal saya rekomenin buat kalian semua yang pengen jadi motovlog gitu. Nyari mic yang harganya rata-rata gitu ya. Nanti bakal saya rekomenin ini. Tapi kalau misalkan ini nanti suaranya masih kerusuk-kerusuk, setelah kita coba atur sedemikian rupa, nggak bakal saya rekomenin gitu bro. Tapi kalau misalkan dibawa pelan mah enak ini, mic tuh hasilnya bagus, jadi stereo banget. Tapi kalau diajak kebut-kebutan biasanya kresek gini teh. Dan ini kita coba nih, nanti kita pas di BIC pas nyampe kita coba play gitu. Kalau misalkan jelek nanti kita coba pakai mic yang 20 ribuan aja ya. Padahal itu harganya tuh lumayan loh. Ini tuh dulu sekitar 150 kalau nggak salah. Tapi kualitasnya kurang gitu cok. Soalnya ini kan ada gimana ya, jadi kayak ada adapter lagi gitu cok. Jadi ada sambungan-sambungan lagi, makanya mungkin yang bikin bunyi itu biasanya kan langsung. Dan ini jalanan sore arah Karawang Cikampek itu seperti gini bro. Kalau sore itu pasti padat gitu cok. Soalnya ya Karawang kalian tahu sendiri lah, itu daerah industri cok, kota industri. Otomatis sore hari ini pasti pada baru pulang gitu. Ditambah ini kan hari ya sekarang ya Selasa. Ayo guys, come on guys. Tapi asli loh, daerah sini mah ini kering banget jalannya. Tadi aku daerah Galuh mah udah 2 kali hujan. Pagi-pagi, nggak terlalu pagi sih, agak siangan tadi tuh sekitar jam 10:30, 11-an lah. Tuh hujan cukup deras gitu. Terus tadi jam 3-an pas kita mau berangkat juga itu hujan deras lagi cok. Makanya tadi kita undur gitu, kita bakal gak jadi tapi cerah lagi. Makanya kita jadiin lagi. Meskipun si Rere jadi kotor cok, jadi buladik lagi, gak apa-apa lah. Bisa dicuci ya kalau itu mah.
Cuma emang akhir-akhir ini tuh saya lagi males buat nyuci motor gitu. Itu si Betty juga udah 2 mingguan lebih kayaknya tuh nggak dicuci-cuci, males entah kenapa lagi males pokoknya. Nantilah sedikit-sedikit mungkin rasa malas ini bakal aku hilangin gitu. Soalnya kalau dulu kan aku ya kalau misalkan lihat motor kotor itu gimana ya, nggak betah gitu, pasti selalu dicuci gitu. Kalau sekarang lebih pengen diem aja gitu, lebih milih udahlah dibiarin aja dulu gitu. Soalnya kan ya tiap dicuci 2 hari kemudian hujan lagi kan, sayang gitu kalau misalkan baru 2 hari dicuci udah kotor lagi gitu. Makanya ya udahlah biarin aja dulu ya gitu. Itu alasannya sih kenapa nggak langsung saya cuci. Dan ini mungkin juga ya bakal saya cuci tuh besok lagi kayaknya. Saya pulang kerja kayaknya baru nanti saya cuci lagi gitu. Oke. Dan ini oh ya kalian mungkin yang bakal ngomen, bang itu spionnya kemana gitu. Ini spion ini saya lepas cok, saya pengen ngerasain gitu apa ya, feel yang baru gitu ketika spionnya dilepas, rasanya gimana gitu cok. Tapi rasanya sih biasa aja ya. Soalnya gak ngaruh ke speed, gak ngaruh ke yang lain gitu kalau ngelepas spion doang. Cuma ngaruh ke view gitu, view-nya dapat banget kayaknya ya kalau di kamera ini. Tapi nggak tahu juga sih. Dan ini saya ngebuka spion juga harus beli barong lagi cok. Jadi ini kita pakai barong yang baru. Soalnya kenapa, kalau barong yang lama tuh kan bekas dipasang spion ya, spion yang tempel, spion R15 Fitri gitu. Jadi si barongnya tuh dilobangin. Kalian ngikutin pasti tau lah gimana penempatannya gitu cok. Buat yang baru nonton dan pengen tahu gitu cara pemasangan si Fitri, spion si Fitri ke Ninja RR, boleh langsung cek aja channel saya ya. Videonya insya Allah ada kok, lengkap ya. Oke. Buset, di kiri ini kenapa banjir banget ya? Nah ini saya bawa kencang segitu, kira-kira suaranya noise nggak ya? Ya, becek cok. Pasti tadi saya kacauan mobil truk.
Tuh ban mobilnya goyang-goyang gitu ya. Sama ini gear belakang si Bro Wisnu juga agak goyang dikit. Careful. Anjay, garage lu. Ini mobilnya ngambil tengah gini ya, kemana sih? Di sini tuh ada jalan yang garis loh, ada yang apa sih, bocel gitu. Ini bocel dong, harus careful. Anjay. Ngeri banget itu yang NMAX, nyalipnya bagian anjay. Kabret, lubangnya gede banget. Jadi ya ban belakang ngaceleng. Lupa kalau di sini banyak jalan yang berlubang, Careful. Asli rame banget jam segini, Cok. Mamai segante teteh-teteh. Si teteh digeber. Careful, Bor. Penuh anjir, ngeri ah. Seriusan ngeri. Dan barusan kenapa saya nggak nunduk gitu, soalnya ngeri, Cok. Jalannya padat gini.
padat, Cok. Ada lengang sedikit-sedikit kita tancap, gas. Careful, di sini anjir banyak yang nyebrang. Kadi heula paling nyamper heula babaturan. Oke bro, jadi kita mau nyamper. Apa sih bahasa Indonesia nyamper? Nyamper tuh apa ya? Anjir, lupa aku bahasa Indonesia nyamper. Bukan jemput sih. Kalau jemput kan yang. Kalau nyamper apa ya? Ya pokoknya nyamper lah. Iya. Kita bakal nyamper lah si Bro Aldi. Di sebelah mana itu Bro Aldinya? Kita lihat-lihat dulu. Ada apa enggak gitu? Apa sebelah sini kah? Apa enggak ada kah? Tapi kayaknya enggak ada, Ntar kita coba chat-chat dulu ya. Oke, nanti kita lanjut lagi, Bro.